Bonsoir, chers membres, cher public. Mon nom est Julie Dubois, je suis directrice générale de Dysphasie Québec et c'est moi qui ai l'immense privilège et honneur de vous offrir cette magnifique soirée. Après ces longs mois d'incertitude, de doutes, de difficultés, de confinement, nous avons pensé, moi et mon équipe, de vous offrir une soirée tout en douceur et tout en réconfort au creux de votre foyer, afin de nous laisser entrer chez vous et de vous offrir un immense câlin virtuel. J'aimerais en profiter pour remercier mes collègues, mon conseil d'administration et toutes les personnes qui ont rendu cette soirée possible. Je sais, il reste quelques nuages à l'horizon, mais nous serons là pour vous et nous continuerons de vous offrir des activités créatives au creux de votre foyer en restant en sécurité car pour nous, c'est la priorité. Alors, continuez de suivre nos réseaux sociaux pour être à l'affût de toutes les activités qui s'en viennent pour l'automne 2020. Je ne pourrais pas vous quitter sans dire merci à la personne responsable de la programmation et de l'animation de cette soirée, une personne remplie d'un talent fou, et je vous laisse au bon soin de Gabrielle. Alors, courez vous chercher un chocolat chaud, un café, un verre de vin, une doudou, mettez-vous en pyjama et laissez-vous bercer par cette soirée. À bientôt. Je vous aime. Bonjour tout le monde, bienvenue à cette belle soirée offerte par Dysphasie Québec. Mon nom est Gabrielle, je suis votre animatrice ce soir. Dysphasie Québec est un organisme à but non lucratif qui a pour mission d'offrir des services de sensibilisation, d'information et de soutien relativement aux troubles développementaux du langage, autrefois appelés dysphasie ou troubles primaires du langage. La soirée a pour but de vous offrir un beau moment tout en étant une belle occasion pour donner une tribune à une cause importante qui mérite de l'attention. Nous allons parler du TDL plus en profondeur avec deux personnes exceptionnelles. Voici un petit entretien avec Anne-Marie et Chloé. Alors, on a la chance de s'entretenir avec Anne-Marie et Chloé, deux personnes qui vivent le TDL au quotidien. Oui. C'est bien ça. Moi, j'aimerais ça savoir, Anne-Marie, pour commencer, comment ça a impacté votre vie, la dynamique de votre vie, le diagnostic de TDL chez Chloé? Oui, alors le diagnostic de TDL a fait en sorte qu'on devait suivre une routine très serrée. Alors, ça fait en sorte qu'on a dû s'organiser, avoir des horaires ajustés aux besoins de Chloé. Donc, le déjeuner doit se faire à la même heure, le dîner, le souper, pour qu'il y ait vraiment un cadre là, rigide pour que Chloé puisse fonctionner là, de façon... surtout quand elles sont jeunes, c'est très important d'avoir un cadre. Ça l'aide au développement par la suite avec le cadre plus strict comme ça? Oui, bien, ça l'aide à qu'elle ait une routine, qu'il n'y ait pas d'imprévus. Fait que ça diminue énormément leur stress parce qu'eux, ils ont beaucoup de misère avec les changements. Tous les changements de routine. Donc, quand ils savent à quoi s'attendre, c'est sûr que c'est beaucoup plus facile pour eux autres, quand ils sont jeunes, surtout. Toi, Chloé, tu le vois-tu, ce changement-là, d'avoir un horaire plus rigide? Est-ce que tu trouves que ça t'aide dans ton quotidien? Oui, je trouve que ça m'aide beaucoup, puis ça fait différence avec quand on s'entend pas les affaires, ben on stresse plus, puis... Il n'y a pas d'imprévu, tu le sais. Chloé, qu'est-ce que tu aimerais dire à quelqu'un pour comprendre ta réalité? Comment tu décrirais ta réalité de tous les jours? Ben, que les gens sont pas plus intelligents que nous, puis ça fait une différence avec les autres, mais on s'entend pas vraiment. Ça change... le TDS, ça gâche pas toute notre vie, c'est genre... T'apprends plus de choses que les autres. Tu apprends à fonctionner avec ton Ouais. TDL, en fait, c'est ça que tu veux dire. Puis, Anne-Marie, toi, disons, à un parent qui pourrait avoir un nouveau diagnostic dans la famille, qu'est-ce que tu aimerais dire à un parent comme ça? Bien, moi, je dis que c'est une belle chose qui peut arriver. Moi, je serais contente là, de vivre avec de connaître ça, le TDL, parce que ce sont des personnes là, qui sont très persévérants, qui nous en apprennent beaucoup avec la vie, à ralentir, à mieux, aussi à mieux expliquer. Hein? Et parce que ces personnes-là, eux, là, ils ont, à chaque jour, c'est comme si leur tête court un marathon. Alors, eux, ils sont toujours en train de stresser, de dire, OK, qu'est-ce qu'elle explique, qu'est-ce que je comprends, pour être sûr de rien manquer. Fait que c'est sûr, rendu à la fin d'une journée, ce sont des personnes très fatiguées. Puis, je dis souvent aux personnes, pour leur faire comprendre le TDL, on est en Chine,
tout le monde parle chinois sauf nous et il faut savoir le trajet. Alors, on va être stressé, on va être anxieux. C'est une belle manière de comprendre comment eux se sentent. C'est bien dit, ça, de la Chine, on parle français. Nous, on parle pas le mandarin ou quoi. C'est ça. C'est très bien dit. Puis, quelqu'un, justement, qui a un nouveau diagnostic dans la famille ou dans son entourage, selon vous, les deux, c'est quoi la meilleure façon d'aborder la personne? Tu sais, quand on a un nouveau diagnostic, d'essayer d'aider quelqu'un qui est diagnostiqué TDL? Oui. Des consignes claires, des petites consignes, de ne pas se décourager. Des fois, on pense que la montagne va être grosse, va être dure à monter, mais non, on finit toujours par... on finit par connaître notre enfant, puis surtout quand les consignes sont très simples. Là, l'enfant finit par assimiler, après on peut en rajouter, mais c'est vraiment, c'est pas, tu sais, je veux dire, c'est un trouble. Donc, il n'y a rien de... Ça définit pas quelqu'un. Non, c'est ça ne définit pas ouais. quelqu'un, c'est juste que la personne va avoir un peu plus de difficulté à comprendre, à assimiler les choses. Alors, il faut juste être plus patient. Toi, Chloé, c'est quoi tes forces? C'est où toi, tu dis, moi, je suis forte dans ça, je suis bonne là-dedans. Tu sais, on parle des troubles, disons, avec le TDL, mais c'est où tu vois tes forces à toi? Ben, quand je fais des efforts, Oui, Oui. mais dans les, tu sais, je Dans veux dire, les- dans les arts. dans les arts, la musique, la danse. Vous, le diagnostic de TDL est rentré comment dans votre vie? Tu sais, c'est où? Oui. C'était quoi le premier signe? Puis comment que c'est rentré dans votre vie? Bien, déjà, vers l'âge de 2 ans, je me posais des questions parce que Chloé ne disait que maman et papa. OK. Normalement, à 2 ans, les enfants doivent dire plusieurs mots. À la garderie, ça se passait pas bien. Chloé était souvent en punition parce que souvent, Chloé mettait un doigt dans les yeux. Puis là, on lui disait non, fais pas ça. Là, il me disait ouais, elle comprend pas. Il y a quelque chose. Et là, c'est plus vers l'âge de 6 ans parce que c'est sûr qu'il y a des étapes. Là, et vers l'âge de 6 ans, le diagnostic est tombé. Le diagnostic de TDL. Avant, moi, à l'époque, c'était langage primaire, un trouble de langage primaire. Maintenant, c'est un TDL. Et puis, mais tu sais, je voyais pas de différence, moi, avec les autres enfants de son âge. Et c'est vraiment à l'âge de 9 ans. OK. Et là, j'ai vraiment vu c'était quoi une personne TDL. J'ai vu l'écart qui s'est creusé. Fait que, excuse-moi de te couper, entre 6 et 9 ans, tu avais le diagnostic, mais rien pour appuyer le Non. diagnostic. Tu sais, C'est ça, rien que pour me dire, fait que moi, je disais, ben c'est facile, une personne TDL. Moi, je voyais pas de différence. Jusqu'à temps qu'à l'âge de 9 ans, où que là, les problèmes d'habileté sociale ont embarqué. Mais puis là, on me disait, ben là, il faut lui montrer les habiletés sociales. Mais comment qu'on fait pour leur montrer ça? Moi, c'est acquis dans ma tête. Et là, c'est là que je suis arrivée à Dysphasie Québec. Dysphasie Québec sont venus à mon secours parce que moi, j'avais besoin vraiment de quelqu'un qui va lui expliquer c'est quoi, comment qu'on fonctionne dans la vie de tous les jours, comment... c'est quoi la si réalité? Parce Oui, que c'est ça. C'est pas parce quelque chose que- que tu connaissais. Non, Ouais. puis pas parce qu'une personne te regarde de cette façon-là que c'est parce qu'elle, mettons, un enfant pouvait la regarder puis elle n'aimait pas la manière qu'elle la regardait, fait qu'elle pouvait les taper. Là, tu disais, ben non, c'est pas comme ça que ça fonctionne dans la vie. Et eux, avec les ateliers, Distraction Jeunesse, on a commencé avec ça, avec les Distractions Jeunesse. Chloé, la première chose qu'elle m'a dit quand elle est sortie la première fois du bureau de Dysphasie Québec, elle m'a dit, ah ben maman, eux, ils me comprennent. Ça a dû te faire du bien à toi aussi, à ce Ouais. moment-là. C'était la première fois, disons, de tes 9 ans de vie que tu te sentais comprise. Oui. Et là, pour le cœur de maman, ça fait du bien de voir oui. qu'il y a une place qui est capable, là, puis que Chloé se sent bien. Alors, puis là, après ça, elle a fait les mini-camps. Puis les mini-camps, ben, ça a beaucoup aidé Chloé dans son autonomie. Ben oui. Parce qu'en tant que parent, on veut développer leur autonomie, mais c'est pas facile. Donc, eux sont venus, puis c'est devenu tout de façon naturelle. Puis les mini-camps sont vraiment faits pour les accueillir. Quand on arrive là, ils prennent... Tout est pensé pour eux autres. Ils mettent leur linge à un endroit, puis c'est toujours la même routine. Il n'y a pas... C'est pensé en fonction de quelqu'un qui est diagnostiqué TDL. Oui, oui. Puis pour nous, ça nous fait un petit répit. Ça permet qu'on puisse se dire, OK, on peut les laisser là en toute quiétude. Puis j'imagine que ça vous donne des ressources aussi de, quand elle revient à la maison, de « Ah, ça a fonctionné comme ça au camp », de « On peut emmener un peu de ça à la maison. » Oui. Puis Puis ils ont des petites évaluations. Fait qu'on sait qu'est-ce que Chloé elle a amélioré ou qu'est-ce qu'elle doit améliorer. Fait que pour nous, à la maison, on peut travailler là-dessus parce que la boule et mini-camp, c'est aussi en fonction comme une grande famille.
Donc, il faut qu'ils aident à mettre les assiettes sur les tables, il faut qu'ils fassent leur lit, ramasser les poubelles. Oui, c'est vraiment... C'est pas le fun de faire son lit, moi non plus. Je comprends. Toi, Chloé, comment disons qu'un ami à l'école ou n'importe quoi vient te demander, tu peux-tu m'expliquer le TDL? Est-ce que ça t'est déjà arrivé de l'expliquer à quelqu'un? Oui, ça m'est déjà arrivé. Puis comment tu l'expliques à quelqu'un, toi? Tu sais, disons, moi, je te demande à toi, c'est quoi le TDL? Moi, je connais pas ça, puis je te demande à toi, c'est quoi? Comment, toi, tu l'expliques? Ben, que c'est un trouble du développement du langage. Puis on a souvent de la misère à comprendre les autres, ce qu'ils disent. Puis on a de la misère aussi à s'exprimer. Puis c'est ça. C'est une très belle réponse, ça. Moi, je pense pas qu'il y a personne qui a eu de la misère à comprendre comment toi, tu le décris en ce moment. Là. Je pense que tu le décris à perfection. Comment tu le décris. Chloé, tu penses que le monde le monde autour de toi comprenne les difficultés que toi, tu vis avec le TDL? Est-ce que souvent, tu te sens que tu es toute seule à le comprendre autour de toi? Des fois, je suis toute seule, mais des fois, je suis pas toute seule. Ça dépend des personnes, comment ils réagissent à ça. Ça dépend avec qui tu discutes Ouais. ou tu sais, j'imagine qu'avec ta famille, là, Oui. eux autres, ils comprennent, mais quand c'est du nouveau monde, il y a toujours un moment. Puis, trouves-tu que c'est plus facile de leur dire tout de suite que tu es diagnostiqué TDL ou qu'il y a un doute? Tu sais, tu le dis-tu, allô, moi c'est Chloé, je suis TDL, ou tu t'attends que quelqu'un pose la question? Qu'est-ce que tu préfères? Des fois, je le dis, mais des fois, ça dépend. Ça dépend comment la personne est. Tout le monde est différent. Ouais. C'est normal. Puis, qu'est-ce que les deux, à vrai dire, qu'est-ce que vous auriez à rajouter à la cause? Tu sais, c'est pas... Le TDL, c'est pas connu, disons en anglais, c'est pas mainstream. Pas tout le monde connaît ça. C'est quoi où qu'on devrait mettre de l'attention sur le TDL ou c'est quoi l'attention qu'on devrait mettre? Tu sais, qu'est-ce qui serait, en tant que personne à la maison, qu'on pourrait faire pour aider? Bah, d'en parler à du monde. Ouais. Puis c'est Ce qu'on ça. fait en ce moment. C'est exactement ce qu'on fait en ce moment. Puis de juste s'éduquer, je pense. Je pense que c'est de prendre les ressources comme qu'on fait. Pour toi? Oui. Alors, moi, je dirais de ne pas avoir peur d'aller chercher de l'information pour mieux comprendre son enfant. Pas avoir peur de le dire que notre enfant est TDL parce que quand les gens ne le savent pas, souvent les interventions ne sont pas adéquates, les relations, personne ne se comprend. Alors, c'est bien important. Moi, j'ai toujours dit aux personnes qui doivent fréquenter Chloé, moi, j'ai Chloé, elle est TDL, est-ce que tu sais c'est quoi? Et je leur explique qu'il faut avoir des Tu consignes. donnes tout de suite le pamphlet verbal. Le pamphlet et de dire que c'est simple, en fait, des petites consignes. Si Chloé ne répond pas, ce n'est pas parce qu'elle ne vous a pas entendu, mais elle n'a pas compris. Alors, juste raccourcir. Puis, en tant que parent, ce qui est important, puis ce que les parents doivent savoir, c'est de se faire confiance. C'est notre enfant et on est les mieux placés pour les connaître. C'est sûr qu'il faut souvent être en arrière d'eux autres pour s'assurer que tout se passe bien, mais ne pas avoir peur de dire « Moi, je connais mon enfant et voici comment on doit se comporter. » Ça doit être dur, ça, en tant que personne, de juste dire « Je dois me faire confiance à 100% sur ma décision. » Oui, bien dans la vie, c'est dur de faire ça, point. Oui, t'sais. c'est dur, mais on apprend qu'on est les mieux placés. Puis de ne pas avoir peur de cogner. Puis Dysphasie Québec est vraiment là pour aider ces enfants qui veulent juste... en fait, là, ces enfants-là, ils veulent juste comprendre. Puis ce sont des enfants comme tout le monde. Ils ne sont pas des déficients, ils ont juste un trouble. Puis ce trouble-là, c'est ça. C'est juste y aller tranquillement, petite chose à la fois. Puis pour finir, Chloé, toi, ta partie préférée être avec le monde de Dysphasie Québec, c'est quoi? C'est quoi ton coup de cœur, ta partie préférée des moments avec Dysphasie Québec? Les mini-camps. Les mini-camps. Puis là, on invite le monde à s'inscrire aux mini-camps quand il y en a. Oui, C'est quand qu'on il y fait. en a. Quand il n'y a pas de pandémie. Quand il n'y a pas de pandémie, mais on se donne un an. Là. Dans un an, il va y avoir d'autres mini-camps, on va se croiser là. Est-ce qu'il y a quelque chose d'autre à rajouter? Bien, moi, je vous dis de ne pas lâcher en tant que parent, d'aller chercher les informations. Puis ces enfants-là, ce sont juste des enfants qui veulent être aimés, qui veulent se faire comprendre. Ce sont des petits rayons de soleil, ils ont toujours le sourire. Alors, ne lâchez pas. Il y a des bouts qui ne seront pas faciles,
mais on va récolter. Là, je suis sûre qu'un jour, on va être bien fiers de nos enfants. Puis, tu sais, regardez où qu'on est rendu en 2020. On est rendu avec une drag queen Ouais. qui interview quelqu'un qui est diagnostiqué TDL. On est rendu loin, là. Tu sais, Oui. il y a encore du travail à faire, mais c'est beau qu'on est rendu, je trouve, en ce moment. Merci Oui. beaucoup. Puis pas avoir peur de la différence. Complètement. Tu sais, on est l'exemple parfait en Oui. ce moment là, de ne pas avoir peur de ça. Merci beaucoup pour l'entrevue, c'était exceptionnel. On continue en performance musicale avec une candidate de la première saison de La Voix, équipe Marie-Mé. Voici Valérie Amiot. Jamais je n'aurais pensé avoir tant besoin de lui. Je me sens si envoûtée que ma maman me dit ralentis, désir ou amour, tu le sauras un jour. J'aime tes yeux, j'aime ton odeur, tous tes gestes en douceur, lentement dirigés, sensualité. Ou stop un instant, j'aimerais que ce moment fixe pour des tas d'années ta sensualité. Oh, il paraît qu'après quelque temps, la passion s'affaiblit. Pas toujours apparemment, non. Maman m'avait dit, ralentis, désir ou amour, tu le sauras un jour. J'aime tes yeux, j'aime ton odeur, tous tes gestes en douceur, lentement dirigés, sensualité. Ou stop un instant, j'aimerais que ce moment fixe pour des tas d'années ta sensualité. Oh. Kiss me out of the beaded Bali nightly, beside the green grass. Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me, oh, out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike out the bands and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me, ooh, ooh, ooh. So kiss me, ooh, ooh, ooh. Oh, désir ou amour, oh tu le sauras un jour. J'aime tes yeux, j'aime ton odeur, tous tes gestes en douceur, lentement dirigés, sensualité. Ou stop un instant, j'aimerais que ce moment fixe pour des tas d'années ta sensualité. Yeux, j'aime ton odeur, tous tes gestes en douceur, lentement dirigés, sensualité. Ou stop un instant, j'aimerais que ce moment fixe pour des tas d'années ta sensualité. Merci beaucoup. Bonjour Dysphasie Québec, bonsoir. Je m'appelle Valérie Amiot et ça me fait plaisir de jouer un petit extrait musical en fait pour votre party. J'ai 3 mash-ups pour vous ce soir. J'ai 3 mash-ups de 3 décennies différentes. Alors ça, c'était les années 90 avec Axel Red et Sixpence None the Richer. Je poursuis tout de suite avec les années actuelles, très pop. Voici Señorita et Crazy.
love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Oh, I should be running. Oh, you know I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Oh, I should be running. Oh, you keep me coming for ya. And in Miami, the air was hot from summer rain, sweat dripping off me before I even knew a name. La la la. It felt like ooh la la la, yeah. Oh, sapphire moonlight. We danced for hours in the sun, tequila sunrise. Her body fell right in my hands. La la la. It felt like ooh la la la, yeah. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Oh, I should be running. Oh, you know I love it when you call me señorita. I wish it wasn't so damn hard to leave ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Oh, I should be running. Oh, you keep me coming for ya. Back in the hotel, there's just some things won't ever change. You say we're just friends, but friends don't know the way you taste. La la la. 'Cause you know it's been a long time coming, don't you let me fall. Ooh, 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 when your lips undress me, hooked on your tongue. Ooh boy, your kiss is deadly, don't stop. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Yeah, oh possibly. Oh, I remember when I lost my mind. There was something so pleasing about that face. Even your emotions had an echo in so much space. And when you're out there without a care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. No, I just knew too much. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Oh, I should be running. Oh, you know that it drives me crazy. Oh, oh, you drive me crazy. No, no. Oh, you drive me crazy. Possibly. Yeah. Oh, you drive me crazy. Oh, you drive me crazy. Oh, you drive me, drive me, drive me, drive me. Oh, oh, when you call me señorita. Merci. Merci beaucoup. En fait, pour ce troisième et dernier mashup, on s'en va dans les années 60 et 70, si je ne m'abuse. Voici Supertramp et Ray Charles. Take a look at my girlfriend. She's the only one I got. Not much of a girlfriend, and
never seem to get a lot. Take a jumbo across the water, like to see America. See the girls in California, I'm hoping it's gonna come true. But there's not a lot I can do. Hey, could we have kippies for breakfast? Mommy dear, they gotta have them in Texas, 'cause everyone's a millionaire. I'm a winner, I'm a sinner, do you want my autograph? I'm a loser, what a joker, play my jokes upon you, while there's nothing better to do. Hey, ba-da-da-da, ba-ba-ya, ba-da-da-da-da-da, ba-da-da-da, ba-ba-ya, ba-da-da-da-da-da, ba-la-da, ba-la-la-la-la. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more. Oh woman, don't you treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. Don't care if you say I'm misunderstood. You ain't got no money, you just ain't no good. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more. What you say, hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more, no, no. Don't you look at my girlfriend, she's the only one I got. Not much of a girlfriend, I never seem to get a lot. What she got, not a lot. Take a jumbo across the water, like to see America. See the girls in California, I'm hoping it's gonna come true. But there's not a lot I can do. Hey, ba-da-da-da, ba-ba-ya, ba-da-da-da-da-da, ba-da-da-da, ba-ba-ya, ba-da-da-da-da-da, ba-da-da-da, ba-ba-ya, ba-ba-ba-da-ya, ba-ba-ba-da-ba-da-ba-da-da-da, ba-ba-ya, ba-da-da-da-da-da, ba-la-la, ba-la-la. Et c'était Valérie Amiot. On peut l'applaudir à la maison. On applaudit. Je vous entends d'ici. C'est exceptionnel. Tonnerre d'applaudissements. On m'a mis en charge de nommer les gagnants d'un beau panier cadeau rempli de sucreries et de jeux éducatifs québécois. Alors, les gagnants sont Gabrielle Duchesne et Camille Grondin. On peut les applaudir. Yes! Félicitations, les girls. Je veux vous inviter à devenir membre avec Dysphasie Québec. C'est au coût de 25 $ par année. Ça vous donne non seulement accès à une belle programmation, comme des événements ce soir, comme vous voyez, mais aussi un soutien à l'organisme et à sa mission. Voici un de mes contes préférés. Vous allez voir, ça fit parfaitement avec l'année qu'on vit. Interprété par David Biron, voici La Chasse-Galerie. Partout au Québec, au milieu du 19e siècle, l'industrie du bois battait son plein. Dès qu'ils savaient tenir une hache, les hommes vaillants partaient au chantier après les récoltes où ils abattaient des arbres jusqu'à la fonte des neiges. Vivant dans des cabanes rudimentaires, les bûcherons trimaient dur puis s'ennuyaient terriblement de leurs femmes puis de leurs blondes, surtout quand venait le temps des fêtes. Cette histoire de chantier est la plus célèbre du Québec et elle compte de nombreuses versions. Elle est ici racontée par le cook, le cuisinier, qui était un personnage, en tout cas, un des personnages les plus estimés des chantiers de coupe de bois. En plus de préparer le repas, il était presque toujours un conteur expérimenté puis il savait meubler les longues soirées d'ennui. Ainsi se raconte la légende de la Chasse-Galerie. Dans le chantier en haut de la Gatineau, on était la veille du jour de l'an. La saison avait été dure puis la neige atteignait déjà la hauteur du toit de la cabane. J'avais terminé de bonne heure les préparatifs du repas du lendemain, puis je prenais un petit coup avec les gars parce que pour fêter l'arrivée du Nouvel An, le contremaître nous avait offert un petit tonneau de rhum.
J'en avais bien avalé une douzaine de petits gobelets, puis je l'avoue franchement, la tête me tournait. En attendant de fêter la fin de l'année avec les autres, j'ai décidé de faire un petit somme. Je dormais depuis déjà un certain temps quand je me suis senti secoué assez rudement par le chef des piqueurs, Baptiste Durand, qui me dit « Joe, les camarades sont partis voir les gars dans le chantier voisin. Moi, je m'en vais à Lavaltrie voir ma blonde. Veux-tu venir avec moi? » À Lavaltrie? T'es-tu fou? Lavaltrie, c'est à plus de 100 lieues. Ça nous prendrait au moins 1 mois à pied pour faire le chemin ou même à traîneau à cheval. Il s'agit pas de ça, répondit Baptiste. On va faire le voyage en canot dans les airs. Puis demain matin, on va être de retour au chantier. Je venais de comprendre. Mon homme me proposait de courir la chasse-galerie et de risquer mon salut éternel pour le plaisir d'aller embrasser ma blonde au village. Hey, ma belle Lise. Je la voyais en rêve avec ses beaux cheveux noirs et ses yeux verts. Il est bien vrai que j'étais un peu ivrogne puis débauché à cette époque-là, mais risquer de vendre mon âme au diable, ça me surpassait. Mais Baptiste s'impatientait. Il nous faut un homme père. On est déjà 7 à partir, puis tu serais le 8e. Fais ça vite, là. Il n'y a pas de minute à perdre. Les avirons sont prêts, puis les hommes attendent dehors. Je me laissais entraîner hors de ma cabane, où je vis en effet 6 de nos hommes qui nous attendaient, l'aviron à la main. Le grand canot d'écorce était sur la neige dans une clairière. Avant d'avoir eu le temps de réfléchir, j'étais assis devant, l'aviron à côté sur le plat-bord en attendant le signal du départ. D'une voix vibrante, Baptiste lança « Répétez après moi ». Et toutes les 7, nous répétâmes « Satan, roi de l'enfer, nous te promettons de te livrer nos âmes si d'ici 6 heures nous prononçons le nom de ton maître et du nôtre, le bon Dieu, et nous touchons une croix dans le voyage. À cette condition, tu nous transporteras à travers les airs au lieu où nous voulons aller et tu nous ramèneras de même au chantier. Acabris, Acabra, Acabram, fais-nous voyager par-dessus les montagnes. » À peine on avait prononcé les dernières paroles que le canot s'éleva dans les airs. Le froid givrait nos moustaches et nous colorait le nez en rouge. La lune était pleine, puis elle illuminait tout le ciel. À mesure qu'on s'éloigne, on voit tranquillement la forêt comme des petits bouquets de grands pins noirs. Puis on voit une éclaircie. C'était la Gatineau dont la surface glacée et polie étincelait au-dessus de nous autres, comme un immense miroir. Puis, petit à petit, on commence à distinguer des lumières dans les maisons puis les clochers d'église. Ils reluisent comme des baïonnettes de soldats. Mais nous autres, on filait toujours comme toi et diable, passant par-dessus des villages, des forêts, des rivières, puis laissant derrière nous comme une traînée d'étincelles. C'est Baptiste qui gouvernait parce qu'il connaissait la route. Et il l'avait déjà fait, le voyage, lui. Et bientôt, la rivière des Outaouais nous servit de guide pour descendre jusqu'au lac des Deux Montagnes. « Attention! » cria Baptiste. « On va atterrir dans le champ de mon parrain, Jean-Jean Gabriel. Puis on va partir ensuite à pied pour aller surprendre nos connaissances dans les fêtes ou les quelques danses du voisinage. » 5 minutes plus tard, le canot reposait dans la neige à l'entrée du bois, puis on partait toutes les 8 à la file pour nous rendre au village. C'était pas une mince besogne. Il n'y avait pas de chemin battu, puis la neige nous montait jusqu'à la taille. Mais on s'est rendu. Et Baptiste est allé frapper à la porte de la maison de son parrain, puis lui, il a dit qu'on arrivait trop tard. Que les gars et les filles de la paroisse étaient chez Baptisé Auger, à la Petite Misère, de l'autre côté du fleuve. Puis il y avait un rigodon du jour de l'an là-bas. Ben, OK, allons au rigodon chez Baptisé, dit Baptiste. On est sûr d'y rencontrer nos blondes. On est retourné au canot, tout en nous mettant mutuellement en garde sur le danger qu'il y avait de prononcer certaines paroles et de prendre un coup de trop. Parce qu'il fallait reprendre la route du chantier, puis on devait arriver avant 6 heures du matin. Sinon, on était flambés comme des carcajous, puis le diable nous emportait au fond des enfers. Acabris, Acabra, Acabram, fais-nous voyager par-dessus les montagnes. Et nous voilà repartis vers la Petite Misère, en naviguant en l'air comme les renégats qu'on était tous. En 2 tours d'aviron, on a traversé le fleuve, puis on était chez Baptisé Auger, dont la maison était toute illuminée. On entendait les sons de violon puis les éclats de rire des danseurs.
dont on voyait les ombres là, derrière les fenêtres qui avaient du fréma dessus. On a caché le canot, puis on a couru vers la maison. Baptiste nous arrête pour dire « Les amis, attention à vos paroles. Dansons, là, dansons, mais pas un verre de rhum. Ou de bière, là, vous m'entendez? Là? Au premier signe, suivez-moi tous, parce qu'il faut repartir sans attirer l'attention. » OK. Suite à nos coups sur la porte, le père Baptisette lui-même vint ouvrir. On nous reçut à bras ouverts, mais on nous a assaillis de questions quand même. Mais d'où c'est que vous venez? Vous n'êtes pas d'un chantier? Mais Baptiste Durand coupa court à ses discours en disant laissez-nous décapoter, puis laissez-nous donc danser. Hein, on est venu exprès pour ça. Demain matin, là, demain, on va répondre à toutes vos questions. Moi, j'avais eu besoin que d'un coup d'œil pour retrouver ma Lise parmi les autres filles du canton. Elle se faisait courtiser par un nommé Boisjoli de Lanoraie. Mais j'ai bien vu qu'elle m'avait vu. Elle m'a accordé la prochaine danse avec un sourire, ce qui me fit oublier que j'avais risqué le salut de mon âme juste pour avoir le plaisir de me trémousser à ses côtés. Pendant 2 heures de temps, une danse n'attendait pas l'autre, puis c'est pas pour me vanter, mais tu sais, il n'y a pas mon pareil à 10 lieues à ronde quand on parle de gigue. Mes camarades de l'autre côté, ils s'amusaient comme des lurons. Du coin de l'œil, j'avais aperçu Baptiste s'envoyer des verres de whisky blanc dans le gosier, mais j'avais pas prêté attention, là. Tant que j'étais heureux pour danser, moi, ça allait. Mais les 4 heures sonnèrent à la pendule. Fallait partir. Les uns après les autres, il a fallu sortir de la maison sans attirer les regards, ce qui se réalisa sans trop de mal. Mais rendu dehors, on s'est aperçu que Baptiste Durand avait pris un petit coup de trop et qu'il était sous, puis il avait du mal à se tenir debout. On n'était pas rassurés parce que c'était lui qui gouvernait. La lune avait disparu, et le ciel n'était pas aussi clair que tantôt. C'est pas sans crainte que j'ai pris ma place à l'avant du canot, bien décidé d'avoir l'œil sur la route qu'on allait suivre. On lança la formule. Acabris, Acabra, Acabram, fais-nous voyager par-dessus les montagnes. Et nous revoilà partis à toute vitesse. Mais il devint évident que notre pilote avait plus la main aussi sûre. Le canot décrivait des zigzags inquiétants. On a frôlé quelques clochers. Puis, enfin, un de nous a crié en arrière du canot « À droite, Baptiste! À droite, mon vieux! Tu vas nous envoyer chez le diable si tu gouvernes pas mieux que ça. » Baptiste fit tourner le canot juste à la droite en mettant le cap sur Montréal. On l'apercevait déjà là, dans le lointain. Le voyage fut très mouvementé à cause de Baptiste, justement, là, qui lançait des jurons et qui s'endormait, mais on a fini par apercevoir le long serpent blanc de la Gatineau. Il fallait piquer vers le nord, vers le chantier. On était à quelques lieues d'arrivée, quand voilà-t-il pas que cet animal-là de Baptiste là, se leva tout droit dans le canot en lâchant un juron qui me fit frémir jusqu'à la racine des cheveux. Impossible de le maîtriser là, dans le canot, au risque de tomber d'une hauteur d'à peu près 85 mètres. Là. Il se mit à gesticuler en nous menaçant là, de son aviron quand tout à coup, le canot heurta la tête d'un gros pin, puis nous voilà, tous précipités en bas, dégringolant de branche en branche comme des perdrix qui auraient glissé d'une branche d'épinette. Je sais pas combien de temps j'ai mis à descendre parce que j'ai perdu connaissance avant d'arriver. Puis mon dernier souvenir, c'était celui d'un homme qui rêve qu'il tombe dans un puits sans fond. Vers les 8 heures du matin, je me réveille dans mon lit, un peu mêlé, dans la cabane où on m'avait transporté, là, des bûcherons nous avaient trouvés dans la neige. Personne n'était blessé, mais on avait toutes des écorchures sur les mains et sur le visage. Enfin, le principal, c'était que le diable nous avait pas emportés et qu'on était tous sains et saufs. Tout ça pour vous dire, les amis, faites attention. C'est pas si drôle quand on pense aller voir sa blonde en canot d'écorce en plein cœur de l'hiver, en courant à la chasse-galerie. Surtout si vous avez un maudit ivrogne qui se mêle de gouverner. Si vous me croyez, attendez l'été prochain là, pour aller embrasser vos petits cœurs, sans courir le risque de perdre vos âmes. Là. Surtout que, sachez-le, là,
Ma Lise, là, elle a fini par épouser le Bois-Joli de Lanoraie. Hein, faites attention, vous autres. Avant de passer à la prochaine prestation musicale, nous aimerions vous mentionner qu'un magnifique projet d'envergure s'en vient chez Dysphasie Québec. On vous invite à suivre les réseaux sociaux pour voir ce projet. Une annonce sera faite sous peu. Alors, allez faire le like, allez suivre ça. On continue en musique avec un participant de la voix 6 avec un petit set à la guitare. Voici Samuel Jean. S'il fallait qu'un de ces cœurs, mon âme se disperse, bien avant qu'elle ne s'écarte du corps qui la berce, qu'un de ces quatre, qu'un de ces jours, la folie. S'il fallait qu'à cause d'elle, ton nom s'efface de ma mémoire, que si facilement ma cervelle se répète du matin au soir, s'il fallait que jour se jure ma folie, en somme, si mon âme oublie ton âme et que mes yeux oublient tes yeux, ce sera le fruit de la démence, non la violence d'un aveu. Alors avant qu'un séjour, la folie, je t'aime. Merci beaucoup. Je m'appelle Samuel Jean. Ça me fait plaisir d'être avec vous pour le party ce soir. C'était évidemment une chanson de Daniel Bélanger, la chanson La Folie en 4. Et je poursuis tout de suite avec une autre chanson du Québec. Heureux plus souvent qu'avant quand je me lève, je prends mon café. Les nouvelles en journal sont pas plus géniales, je sais pas, je me sens correct. Le soleil qui réchauffe ma chaise puis mon cahier, me semble qu'il y en a bien plus souvent qu'avant, me semble que la vie c'est moins compliqué. Hey, hey, depuis qu'on se connaît, hey, le vice qui se calme, le calme qui se glisse à l'intérieur de mes reins. La tempête est toujours là au fond de mes reins. Je sais pas, je me sens plus zen. J'ai moins de haine, de misère devant la bêtise humaine. Le ridicule ne me tue presque plus et j'aime un peu plus la race humaine.
qu'on se connaît. Hey, depuis qu'on se connaît. Hey, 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 depuis qu'on se connaît. Hey, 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 depuis qu'on se connaît. Early in the morning, rising to the street. Light me up that cigarettes and strap shoes on my feet. Got to find a reason things went wrong. Got to find the reason why my money's all gone. I got damnation, well, I can still get high. But I can play the guitar like riot. Life is to love the one who got, cause your mind get one know your mind get shot. Never stand static, just to put up my just never on a bottle with a bottle of bullets. Take a small example, take a tip from me. Take it all the money, give it out to charity. Love is what I got. Within my reach, and the sun blum starts to street from Long Beach. I come back to you, forget what you deserve. Drop this dot, you finally get served. Love is what I got, don't stop a ride. And you feel it when the dance gets high. I said love is, it's what I've got. I said remember that. I said love is, it's what I've got. Je verrai plus souvent qu'avant quand je me lève et que je prends mon café. C'est le sourire qui vient tout seul quand j'ai le goût de faire la gueule. Pendant longtemps, j'ai pas voulu d'enfant. Je pense que je voulais pouvoir quitter. Bon me semblerait, j'en aurais assez. Depuis qu'on se connaît, les choses sont différentes. Je m'imagine encore sur la terre le jour de l'an 2050. Hey, hey, depuis qu'on se connaît. Hey, hey, depuis qu'on se connaît. Hey, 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 depuis qu'on se connaît. Hey, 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 depuis qu'on se connaît. Depuis qu'on se connaît. Merci beaucoup. Yeah! Ben là, pour la dernière chanson, excusez-moi, je vais me réchauffer un peu. Pour la dernière chanson, j'ai une petite surprise pour vous. Ça me surprendrait que vous vous attendiez à entendre cette chanson-là. Oh my God, we're back together. Brothers and sisters, everybody say. When they bring the flavor, show you out. Now the question for you, better answer now. Am I original? Yeah. Am I the only one? Yeah. Am I sexual? Yeah, am I everything you need? You better rock your body now, everybody. Yeah, rock your body. Yeah, everybody, rock your body right. Backstreet's back. J'espère que ça chante dans la salle. Put your hands up in the air. Wave them around, you just don't care. If you want to party, let me hear you, yeah.
going on and on again. Am I original? Yeah. Am I the only one? Yeah. Am I sexual? Yeah. Am I everything you need? You better rock your body now, everybody. Yeah. Rock your body. Yeah. Everybody. Rock your body right. Backstreet's back, alright. Alright. Fancy chic. On va arrêter d'exagérer. Merci beaucoup pour la belle, la courte période que j'ai pu vous distraire. Ça m'a fait plaisir d'être avec vous. Je m'appelle Samuel Jean. Ça m'a fait plaisir et on se dit une bonne soirée. C'est déjà la fin de la soirée. Je voulais faire des petits remerciements du monde qui ont fait un job incroyable. On avait Frédéric Gagnon, Daniel et Dorine qui ont prêté l'emplacement merveilleux qu'on a en ce moment, Julie Dubois, Anne-Marie et Chloé qui ont partagé leur message, Catherine Martineau et tous les artistes de ce soir. Merci beaucoup. Je vous aime. Bonne soirée.